Halo guys, jumpa lagi dengan Delon di Technoday. Dan kali ini kita akan masuk ke segmen salah satu barang pilihan di penghujung tahun 2022. Dan kali ini pilihannya jatuh kepada sebuah mechanical keyboard. Sebagaimana yang kita ketahui, memang mechanical keyboard itu terkadang harganya nggak ngotak ya. Bahkan ada yang nyampe menyentuh jutaan rupiah. Mungkin beberapa teman-teman sudah ada yang punya keinginan untuk membeli sebuah mechanical keyboard, tapi masih belum kesampaian sampai sekarang. Nah, kabar gembira untuk kalian semua guys, telah hadir sebuah mechanical keyboard yang dijamin gak bakal menguras kantong kalian. Yap, sebuah mechanical keyboard dari Gamen ini dijual dengan harga yang murah banget, di sekitar harga 250-an ribu saja. Tentu saja di harga semurah ini, produk ini termasuk laris manis di launching perdananya, dan bahkan harus restock lagi. Nah, kemudian apalagi yang istimewa dari keyboard ini? Mari kita lakukan unboxing terlebih dahulu. Jadi di dalam paket pembeliannya sendiri, kita akan mendapatkan dari keyboardnya sendiri, kemudian sebuah buku manual, sebuah keycaps cadangan dari spacebar dan escape, kemudian sebuah key puller dan switch puller, serta 2 buah switch cadangan. Serta yang terakhir adalah sebuah kabel berjenis USB Type-C yang bermodel L tapi masih belum braided ya guys. Dan kemudian ini adalah penampakan dari keyboardnya. Untuk build quality-nya sendiri ya memang sesuai harga ya. Mayoritas keyboard ini terbuat dari bahan plastik sehingga berasa ringan banget ketika dipegang. Setelah pandangan pertama, memang saya jatuh hati pada layout yang dimiliki oleh keyboard ini. Layout yang dimiliki keyboard ini cukup unik ya. Berbeda dengan keyboard kebanyakan. Bentuknya hampir mirip dengan layout 65%, tapi dengan tambahan numpad pada bagian kanannya. Cocok nih buat kalian yang sering pakai kalkulator. Keyboard ini tidak memiliki frame ya, sehingga terlihat simple seperti ini yang justru saya memang lebih suka. Tidak neko-neko dengan satu buah logo Gamen di bagian depannya. Di bagian sampingnya kita bisa melihat input dari USB Type-C-nya, maka dari itu kabelnya sendiri berbentuk L-shape seperti ini. Jadi jika kita menggunakan coil kabel nantinya, maka kita harus membeli konektor tambahan yang berbentuk L-shape. Kemudian kita akan melihat bagian dari sisi belakangnya, yang surprisingly di harga segini sudah mendapatkan dari adjustable height untuk mengatur tingginya. Nah, kemudian untuk variannya di sini tersedia dalam 2 pilihan warna ya guys. Di sini saya memilih yang varian warna yang dominan grey. Jadi ini warna keycapsnya abu-abu ya guys, bukan warna putih. Aksen keycaps merah pada tombol escape dan space menjadi sebuah identitas pemanis pada keyboard ini. Tapi jika sudah bosan, bisa diganti ke warna yang lainnya. Legend atau fontnya memang masih menggunakan font gaming ya. Agak sayang sih, tapi menurut saya nggak begitu norak ketika LED-nya mati seperti ini. Masih terkesan rapi. Apalagi beberapa detail font shortcut-nya juga tercetak secara bagus. Kita lanjut kepada switch yang dimiliki oleh keyboard ini. Jadi memang keyboard ini menggunakan dari switch OTEMU ya. Switch yang memang terbilang murah yang sesuai untuk harganya. Serta di sini hanya tersedia dari blue switch saja ya. Jadi bagi kalian yang penyuka switch red dan brown jangan bersedih. Kemudian untuk stabilizernya terbilang standar tanpa lubrikasi pabrik. Tapi bagi pemula saya rasa ini sudah termasuk oke dan enak ketika digunakan. Kemudian kita akan berlanjut kepada fitur RGB yang dimiliki oleh keyboard ini. Jadi di sini lebih tepat dikatakan rainbow ya, bukan RGB. Karena warnanya ini solid dan tidak bisa berganti. Untuk warna LED-nya ini sendiri termasuk enak ya buat dilihat, nggak berasa terlalu norak. Termasuk keren dengan warna yang tercetak pada keycaps double shoot-nya. Di sini memang hanya tersedia 9 mode warna saja, tapi saya rasa sudah termasuk keren kok. Berikut ini adalah contohnya.
Kemudian untuk yang terakhir, bagaimanakah feels yang dirasakan ketika digunakan untuk mengetik? Memang di harga segitu, pasti tidak bisa berharap terlalu banyak untuk mendapatkan feels yang terbaik. Tapi switch OTEMU-nya ini masih terbilang enak ketika digunakan untuk mengetik. Selain itu juga keyboard mechanical ini sudah mendukung dari anti-ghosting, jadi sudah aman ketika digunakan untuk bermain game. Untuk sampel suaranya adalah sebagai berikut. Nah, kesimpulannya, apakah keyboard ini worth untuk dimiliki? Saya rasa kita sepakat ya, di harga segitu memang keyboard ini sudah memiliki daya tarik tersendiri. Apalagi dengan layoutnya yang unik dan kemudian warna yang keren, maka keyboard ini layak untuk menjadi salah satu koleksi kita. Saya harap kedepannya juga keyboard ini bisa menjadi tren baru untuk brand lainnya untuk memproduksi mechanical keyboard yang bisa terjangkau bagi semua orang. Oke guys, sekian dulu review hari ini. Kita akan jumpa lagi pada episode berikutnya.